Cendrillon et la fée de l'amour. Il était une fois, dans un royaume lointain, une jeune fille nommée Cendrillon, qui vivait sous le joug d'une belle-mère cruelle et de ses demi-sœurs vaniteuses. Chaque jour, elle passait son temps à accomplir toutes les tâches ménagères, tandis que ses demi-sœurs se prélassaient, se préparant pour le grand bal organisé par le prince du royaume. Cendrillon rêvait de pouvoir, elle aussi, vivre ce moment magique, danser sous les étoiles et peut-être un jour rencontrer son prince charmant. Un matin, alors qu'elle balayait le sol du salon, l'une de ses demi-sœurs, Anastasie, entra en sautillant, toute excitée. « Cendrillon, c'est ce soir le bal !» s'écria Anastasie. « Et toi, tu vas rester là, dans ta poussière, comme d'habitude. » Cendrillon ne répondit pas tout de suite. Elle continuait de balayer, un sourire triste flottant sur ses lèvres. « J'aurais bien aimé y aller, mais je n'ai pas de robe. » La belle-mère entra à son tour, entendant la conversation. Elle se tourna vers Cendrillon, un regard froid dans les yeux. « Tu penses sérieusement à aller au bal, toi ? Tu es bien trop occupée à nous servir pour avoir l'occasion de t'amuser. » Elle se tourna vers ses filles, qui riaient entre elles. « Et toi, Cendrillon, tu as des tâches à accomplir. Le bal est réservé aux personnes de statut élevé. Ce n'est pas pour les filles comme toi. » Les mots de sa belle-mère la frappèrent comme un coup de poignard. Mais Cendrillon ne laissa rien paraître. Elle baissa la tête, sentant les larmes lui monter aux yeux. « Je comprends, maman. » Anastasie éclata de rire. « De toute façon, même si tu avais une robe, tu ne serais jamais aussi belle que nous. » Elle fit une grimace moqueuse et se tourna vers sa sœur, Drizella. « Allons, préparons-nous. » Cendrillon, la tête basse, retourna à ses tâches, mais son cœur était rempli de tristesse. Le bal, il semblait si lointain, si inaccessible. Elle avait toujours rêvé de porter une robe étincelante et de danser toute la nuit, mais elle savait que cela resterait un rêve. Alors que les préparatifs se poursuivaient, une pensée réconfortante traversa l'esprit de Cendrillon. Elle se souvenait des mots de sa défunte mère, qui lui avait toujours dit que l'amour et la bonté pouvaient changer le monde. Ce soir-là, elle se rendit dans le jardin, là où elle se sentait le plus sereine, et se mit à rêver tout haut. Si seulement je pouvais y aller, même une fois. Alors qu'elle murmurait ses pensées, un souffle doux de vent traversa le jardin, et une lueur brillante apparut devant elle. Une figure éthérée s'éleva devant elle, illuminant le jardin de sa lumière douce et magique. « Cendrillon, pourquoi cette tristesse dans ton cœur ?» demanda la voix claire et chaleureuse de la fée de l'amour, qui se matérialisa devant elle dans un éclat de lumière. Cendrillon, stupéfaite, se leva d'un bond. « Qui êtes-vous » ? « Je suis la fée de l'amour, » répondit la fée avec un sourire bienveillant. « Je ressens ton désir d'amour et de bonheur. Ce soir, tu mérites de vivre cette magie. » Cendrillon sentit son cœur s'emballer. « Mais je ne peux pas. Ma belle-mère m'a dit que je n'ai pas ma place là-bas. » La fée la regarda avec tendresse. « Ne t'inquiète pas, ma chère. La magie de l'amour peut ouvrir des portes, même celles qui semblent fermées à clé. » Et avant que Cendrillon n'ait pu dire un mot de plus, la fée agita sa baguette magique et une immense lumière enveloppa la jeune fille. La magie venait juste de commencer. Les premières étoiles commençaient à apparaître dans le ciel et Cendrillon sentait une énergie nouvelle envahir son être. Elle savait que cette nuit-là, sa vie allait changer.
Cendrillon regarda la fée de l'amour avec émerveillement. Elle n'avait jamais vu une telle magie de sa vie. La fée sourit et, d'un geste gracieux de sa baguette, fit apparaître une rose géante dont les pétales brillaient d'une lumière douce et éclatante. « Regarde, Cendrillon, » dit la fée. « Cette rose est la clé de ta transformation. » La rose se métamorphosa en une grande et magnifique voiture en forme de cœur, ses pétales se repliant pour devenir des roues brillantes. Cendrillon n'arrivait pas à croire ce qu'elle voyait. La magie était réelle, devant ses yeux. « Je peux vraiment y aller au bal ?» demanda-t-elle, incertaine. La fée de l'amour hocha la tête avec un sourire. « Oui, mais souviens-toi d'une chose, Cendrillon. La magie est fragile, et elle ne dure qu'un temps. À minuit, tout reviendra à la normale. » Cendrillon acquiesça avec un regard déterminé. « Je ferai en sorte de ne pas oublier. » Elle se précipita vers la voiture, émerveillée par sa beauté et la douceur des roses qui la composaient. La fée de l'amour lui tendit une robe étincelante, taillée dans des pétales de fleurs magiques. « Voici ta robe, Cendrillon. Elle est aussi belle que ton cœur. » Cendrillon prit la robe et la revêtit avec grâce, son cœur battant la chamade. Elle se regarda dans un miroir magique qui apparut devant elle. Jamais elle n'avait été aussi belle. « Tu es prête à y aller ?» dit la fée. « Mais souviens-toi de bien profiter de chaque instant. » Puis, dans un dernier éclat lumineux, la fée disparut, laissant Cendrillon seule, mais pleine d'espoir et de magie. Cendrillon monta dans la voiture, en forme de cœur, qui se mit à rouler doucement sur le chemin. Alors que la voiture filait à travers les champs et les forêts, elle pensa à sa vie d'avant, pleine de travail et de souffrance. Mais ce soir, tout cela semblait appartenir à un autre monde. Les étoiles brillaient plus fort que jamais, et la lune semblait les guider vers le château du prince. Cendrillon se sentit plus libre que jamais. Elle savait que cette nuit allait être spéciale, une nuit qu'elle n'oublierait jamais. Elle arriva enfin au château, où le bal battait son plein. Des musiciens jouaient mélodies envoûtantes, et les invités dansaient, vêtus de leurs plus beaux habits. Cendrillon descendit de la voiture, éblouie par la beauté du lieu. Elle avança lentement, admirant chaque détail du château, quand soudain, elle aperçut le prince. Il était entouré d'autres invités, mais ses yeux se posèrent immédiatement sur elle. Cendrillon sentit son cœur s'émousser. Le prince, voyant sa beauté éclatante, s'approcha d'elle. « Hein? Qui êtes-vous, mademoiselle ?» demanda-t-il, son regard émerveillé ne quittant pas Cendrillon. Elle rougit légèrement, ne sachant pas quoi répondre. « Je suis juste une simple jeune fille, » dit-elle d'une voix douce. Le prince sourit, un sourire chaleureux qui réchauffa le cœur de Cendrillon. « Alors, mademoiselle, permettez-moi de vous inviter à danser. » Cendrillon acquiesça, et ensemble, ils commencèrent à danser sous les étoiles, comme dans un rêve. La magie était partout autour d'eux, et le temps semblait suspendu. Les musiciens jouaient une mélodie douce et enchanteresse, et Cendrillon se laissa emporter par la musique, oubliant tout ce qui l'entourait. Le prince la regarda dans les yeux, comme s'il avait trouvé quelque chose de précieux. Il se pencha et lui murmura à l'oreille « Vous êtes la personne que j'ai toujours attendue. » Cendrillon sourit, un sourire radieux, car elle savait qu'elle avait trouvé bien plus qu'un simple prince ce soir. Elle avait trouvé l'amour, et c'était tout ce dont elle avait toujours rêvé.
Le bal battait son plein, et Cendrillon se sentait comme une princesse. La salle était décorée de milliers de chandelles qui scintillaient comme des étoiles dans la nuit. Des guirlandes de fleurs suspendues dans les airs ajoutaient une touche de magie, et les invités dansaient avec grâce. Mais au milieu de cette folie, Cendrillon ne voyait que le prince. Ses yeux brillaient d'un éclat particulier chaque fois qu'il la regardait. Ils dansaient ensemble, le monde autour d'eux semblant disparaître peu à peu. Le prince, un sourire mystérieux sur les lèvres, ne cessait de lui poser des questions sur ses rêves et ses espoirs. « Cendrillon, dit-il en la tenant dans ses bras, qu'est-ce qui est le plus important pour vous dans la vie ?» Cendrillon, émue par cette question, réfléchit un instant. « L'amour, répondit-elle doucement. L'amour des histoires, des contes et des moments partagés. » Le prince sembla surpris par sa réponse, mais aussi touché. « Vous croyez donc que l'amour se trouve dans les histoires ?» demanda-t-il. Cendrillon sourit et hocha la tête. « Oui, car chaque histoire nous apprend quelque chose. Elle nous guide, nous rapproche et nous unit. » Le prince la regarda intensément. « Je n'ai jamais pensé à l'amour de cette façon, » dit-il en la fixant profondément dans les yeux. Les musiciens commencèrent à jouer une nouvelle mélodie, plus douce et apaisante. Cendrillon et le prince continuèrent à danser, leur corps en parfaite harmonie avec la musique. Les autres invités semblaient disparus, comme si la danse ne concernait plus que d'eux. Cendrillon sentait son cœur s'emballer chaque fois que leurs yeux se croisaient. Cependant, alors que minuit approchait, un sentiment étrange commença à l'envahir. Elle savait que la magie allait bientôt disparaître, que la robe étincelante et le carrosse en forme de cœur reviendraient à la normale. « Je dois partir », pensa-t-elle en elle-même. Mais au moment où elle tourna la tête, elle vit le prince lui sourire chaleureusement. Ses yeux brillaient comme des étoiles, et Cendrillon se sentit comme dans un rêve. Le prince, sentant la nervosité de Cendrillon, lui prit la main. « Vous ne devez pas partir, » dit-il, sa voix remplie de douceur. « J'ai l'impression que nous nous connaissions depuis toujours. » Cendrillon serra doucement sa main, mais au fond d'elle, elle savait qu'il était presque temps de partir. « Je dois vraiment y aller, » murmura-t-elle. « La magie, elle va disparaître. » Le prince la regarda, une lueur d'incompréhension dans ses yeux. « Que voulez-vous dire ?» demanda-t-il. Cendrillon détourna les yeux, se sentant triste de devoir le quitter. « La magie de ce soir, » dit-elle doucement, « elle ne dure que jusqu'à minuit. Et à ce moment-là, tout reviendra à la normale. » Le prince, d'abord choqué, comprit soudain. Il serra sa main plus fort, comme pour la retenir. Mais Cendrillon, avec un dernier sourire, se détacha doucement et se tourna vers la porte. Cendrillon courait à toute vitesse, son cœur battant à l'unisson avec ses pas. La magie du bal commençait à s'effacer, et elle savait que chaque seconde comptait. Elle entendait les bruits de ses talons résonner dans les couloirs du château, une mélodie rapide et effervescente. Mais plus elle courait, plus elle sentait que la magie s'estompait autour d'elle. Soudain, elle arriva à la porte du jardin où le carrosse l'attendait. Et là, une voix douce l'appela. « Cendrillon, attendez !» Elle se retourna, le prince se tenant là, la regardant avec intensité. Dans ses yeux brillait la lumière de 1000 étoiles. Il s'avança vers elle, ses pas légers,
mais déterminé. « Vous devez partir, je le sais, » dit-il d'une voix douce. « Mais je ne peux pas vous laisser partir sans savoir une chose. Pourquoi les histoires sont-elles si importantes pour vous ?» Cendrillon, bien qu'un peu émue, sourit. Elle se sentait à la fois triste de devoir partir et heureuse d'être avec lui, même pour quelques instants de plus. Elle s'approcha doucement de lui et répondit « Les histoires sont l'essence de l'amour. Elles nous relient, elles nous enseignent, elles font grandir nos cœurs. Chaque histoire est un chemin vers la compréhension et chaque mot est une clé qui ouvre une porte vers l'inconnu. » Le prince la regarda, comme s'il venait de découvrir un trésor caché. « Alors, commença-t-il, chaque histoire que vous racontez est un acte d'amour, n'est-ce pas ?» Cendrillon hocha la tête, son regard plongé dans celui du prince. « Oui, » répondit-elle, « parce que chaque histoire est une façon de partager notre cœur avec le monde. » Le prince, profondément touché, se rapprocha encore d'elle, comme s'il voulait capturer chaque mot qu'elle disait. Le vent soufflait doucement autour d'eux, mais le silence qui les entourait était lourd de sens. Ils restaient là, se tenant par la main, sous les étoiles qui brillèrent de plus en plus fort. Le prince, d'un geste tendre, prit une rose du carrosse et la tendit à Cendrillon. « Cette rose, dit-il, elle est plus que magique. Elle symbolise tout ce que vous m'avez appris ce soir. Les histoires, l'amour, la lumière. » Cendrillon prit la rose avec un sourire sincère. « Merci, » murmura-t-elle. « C'est la plus belle chose que l'on m'ait jamais offerte. » Elle sentait la chaleur de la rose dans ses mains, comme un symbole de tout ce qu'ils venaient de partager. Le prince, le cœur rempli d'émotion, la regarda avec douceur. « Cendrillon, dit-il doucement, vous m'avez montré que l'amour se trouve dans les plus petites choses. Les histoires, les mots, les gestes. Ce sont eux qui rendent la vie belle. » Cendrillon le regarda dans les yeux, une lueur de bonheur dans son regard. Elle comprenait maintenant que cet instant, leur instant, serait gravé dans sa mémoire pour toujours. Ils restèrent ainsi dans un silence complice, se tenant l'un l'autre sous la lueur des étoiles. Le carrosse en forme de cœur brillait à côté d'eux, mais rien ne semblait plus important que ce moment partagé. Le prince, d'un geste tendre, la prit dans ses bras. « Cendrillon, dit-il, je veux que chaque histoire que nous raconterons soit notre histoire, ensemble, à jamais. » Les horloges du château sonnèrent minuit, mais pour Cendrillon et le prince, il n'était plus question de temps. Les histoires étaient désormais leur véritable héritage. Cendrillon se pencha pour embrasser doucement la main du prince. « Je vous aimerai toujours, et chaque histoire que nous raconterons sera un souvenir pour l'éternité. » Le prince sourit, son cœur débordant d'émotion. « Et chaque histoire, Cendrillon, sera notre histoire. » Et ainsi, Cendrillon et le prince vécurent heureux, en partageant l'amour et les histoires, apportant lumière et magie à leur royaume pour toujours. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!